Ya, un quito caprido ahí. Porque ni petar, Juan. Ahí en Braut. Y si no, ni te hay donde no. Tienes ni de Winant. ¿Cómo cantas que yo en Bach? Y no te lo cantas que la mía ya en ti. Me di harto, sí. Oye, no. A qué radio me dibujé, ¿vale? Yo vivo Juan. El llenante. Si lo veo el proc, morro, te den y voy a pedir en Brands. Óptim. No sé, pasa que veo una no. En cohete. En casquen y oel, la tienda. En el poco mazo el piso de... Se lo va a tener el proc, morro, de Irlanda, el poco mazo. Con algo cohete. Dwi'n cael y coed bod i'r lan i'n waith am wythnos gyda. Coed pys pain. I'r un o'n eithaf ti eithaf bwta o hyd. Ar gwyn i'n coed newis bom de. Dwi'n bod y môr ddim dest. Dec ar gwrdd yn mynd drosodd. O tŵl mawr. A dyn ni'n oed y mynydd de. A dal gwyn i'n god. Dyma ni wedi nas ddefaith bach o'i ddad ar fi'n gan. Yn diwn. A chwilio am grancod, dyllau grancod. Da ni dal digon o hynny dde. Os gotha gwrachod o'n i lafor iawn fyd, o'n i'n blant dros creigiau dde. O gael am dde. A godi bach ar dde. Sawn o'n gwmwan. Ond nad yn cadw siop yn tybeth ai. Yn lli. Gwrthu bob dim am ni bacio fwy am ariwr. Sy'n ni feddwl. Bydd Williams ar bryd o ffawas fan un i'n ti. A wedyn mi ddodd Menna Williams ydyn opor crosses yno. A mi ddodd Dilys gwael dalwyd ar yno wedyn pen yw ddeg mynedd ar ôl honno. Na hi mi gael o'r ysgol wedyn. Mae'n beth math o ddigwydd o'r ysgol. Rhaid syms darllen, gros gwynnu. A dyn ni weithiau'n pnawn i ddiel broc môr. Carlow iawn o'n oed yn hwnna. Dwi'n cofio un storm hegar yn Fortis, eich am Fortis. Ond môr yn i'r caen hell. Mi daflodd yn gwych motho mawr yn lli dros y wins, nobio dros y wins. Ond oedd stôn fwy awr eisiau o'r môr cradd o un o'r cam troedd i bwrs o'n allu. Reit ar draws. No hir gael fwy awr eisiau rioed no. Ie oedd y gofio un partid Nadolig yn Leithaws. Ond nhw'n partid da dde, yn o'n mrawd. A yna Arthur Watts. Roedd yn oson ddifur efo. Iawn oedd hwnnw. Mae'n gael nhw'n oed o'n i fwrw glaw gen i gochwn adra. Mae eisiau rhedeg adra yn rhyw glaw i oes fawr i'n ant. Dwi'n dda un da diwni bob nos. Mae'n adri o'n un hwnna. Doedd nhw'n fyny i'r ynnus bob un oson i'r rwlau. Nol llefrith de. A hwn ofn. A mae'n ewen dar hwnnw. Ddau. Gan i un. Ac yn fwyty bellan, a beth yw'n bellan nhw'n hwnnw'n berig. Mi glywar hef oed dwrw chain traf gwningan, dod o'r lywod tarwn, dwi'n mi redod o. Nidio dwi'n glawr am iaith i'r wpog os y gollodd i sgidia. A leitio sgipa'r ar pan gyrraedd adag o'n hel a fi bu'n dwi. Cofio'r hen German stodd yn agrafal. Ie ni dwi'n bob nos, dwi'n asyn isal, isal gyda'r. Mor. I gymwyr conwys da diwnnw, dwi'n. Llona. A un oedd eisiau cael ei bomio yna. Mae'n danca. Mae'n eithaf ar dan. A'r gwyth yn llosgi am ta 3-4 dyrnod yn. Ysgol roi o'r criwn i dde. Wth nidio allan o'n nidio allan i'r tan dde. Dar yn rhywbeth i'r leitws ei waith. Y tŵr dde.
Ja se semmoisen on jo on hatun tuli ääni kuin niin sama. Timberi brani kapli. Ja niin se mit no aika mä enemmän sen taipana. Tää lähti päivä hier.